Республикада хорғыс чох автобус чӧрім пӱӱл 5 июльдаң 25 июльға теере парча. Аны хоостыра Таштып аймаандағы чол инспекторлары пірігістернің, идінҷектернің, алынҷа кізілернің автобус газельлерін сынахтапчалар. Анзы кирек пічік чох кізілер тартар киректі тохтадар паза андағ-мындағ сайлар полтыртпас ӱчӱн иділче. ГИБДД тоғынҷылары чолға сығыбысхан транспортты, водительлернің рейс алнындағы имнег сынахтаан кӧрчелер, автобуста аптечка пар ба, чох па, ӧрт ӱзӱрҷең тирігні, сай тузында тузаланҷаң ізікті сынахтапчалар. 5 чылның июльда по 25 июль пістің территорияда, Таштыпский районда и Абазада парча операция «Безопасный автобус». 200 азыра транспортных средств пістің уже кӧрісхіс. Кӧбізі автобустар по тех причинам привлечены. Кӧрчебіс документтер, наличие документов автобусха, постарыстың документтерін водителін, наличие огнетушитель автобустарда, аптечкалар. Чӧрім тузында автобустың руль кистіне Д категория чох одырған ӱс водитель тудырған. 20 кізі ӧрт ӱзӱрҷең тиріглері саба тудылчатхан сылтаанда нандырарға тартылған. Прай 62 сайбағ сығысхан. Ирткен чылда тізең пу чӧрімде 53 сайбағ санға алылған. Республикада 20 июльдаң 20 августха теере паза пір трактор чӧрім иртче. Аның ӧӧн пӧгіні — техниканы тоғындырар правилаларны хайығда тударға. Тракторлар тоғыс тузында сай пол парбас ӱчӱн техническай саринаң хорғыс чох поларға киректер. Таштып аймаанда аны иртірче Гостехнадзор. Оларға пу киректе чахсы полысчалар ГИБДД тоғынҷылары. Гостехнадзором піс чолда турғысчабыс тракторларны. Кӧрчебіс документтерібіс, техническое состояние тракторларның, водительское удостоверение, пар ли чоғыл категории соответствующие. Гостехнадзор строительный компанияларда кӧрче наличие тракторов, документацияны прай кӧрче. Вот. Пӱӱнгі кӱнде Таштып аймаанда пис трактор сынахтал парған. Оларның ӱзі хатығласха тартылған.